Kepala Staf Angkatan Bersenjata Iran, Abdul Rohim Mousavi, mendesak penduduk di kota-kota besar Israel, Haifa dan Tel Aviv untuk mengungsi. Ia memperingatkan akan adanya serangan yang lebih besar lagi. Ia menyebut serangan yang sebelumnya diluncurkan Iran hanyalah serangan peringatan. Iran akan mengerahkan ratusan pesawat nirawak jarak jauh dengan kemampuan tepat sasaran dan daya rusak berat. اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد شد. لذا به جد به ساکنین سرزمین‌های اشغالی به ویژه تل‌آویو و حیفا هشدار داده می‌شود. Presiden Amerika Serikat Donald Trump memperingatkan penduduk Iran untuk segera meninggalkan kota Teheran demi keselamatan. Peringatan dari Trump ini muncul di tengah memanasnya konflik antara Israel dan Iran. Menurut Trump, para pemimpin Iran tidak bersedia untuk menandatangani kesepakatan nuklir dengan Amerika Serikat. Sementara itu, warga Teheran telah meninggalkan ibu kota Iran untuk menghindari serangan Israel. Pihak berwenang Iran telah menutup wilayah udara sipil hingga pemberitahuan lebih lanjut karena serangan Israel. Yeah, I think it's safer. There's a lot of bad things happening. No, I think it's safer for them to evacuate. I don't know. I've been negotiating. I told them to do the deal. They should have done the deal. Their cities have been blown to pieces and lost a lot of people. They should have done the deal. I told them do the deal. So I don't know. I'm not too much in the mood to negotiate.